Kaule susi ya, kaule susi. Tini ro mai sinai phainai rokno swkang o aini khapang khakchangma yaphaio. Arkhe tini o chwng rogo chwng joining chwng wnglaiha. Mai hinkhe chwng dirgo bosoro chwng swkang phano IPFT tong wngwi phaio. Are hinkhe chwng bo ADC election khe chwng joto Tripura mwthangye aro no chwng joto vote election rilaiha. Bini payment paiye tao ukchiha chwng chini swkangni tongmo jagao chwng tongni hiye tini chwng joining joto chwng chini parani 75 poribar voter khe 170, 95. 195. Aswk jona tini o chwng IPFT o chwng yapri seni hiye tini chwng joto yachakwi lalai. Kangrai ADC village ni. Khe nini mung khe? Ani mung khe Bilendra Reang. Ang khe INPT ni vice chairman. Acha, bwskango tei IPFT ni hoi tei phano Delhi obhijan hiye yapri seni hinlai tongo, je bwskango thanai. Nani panchayat hoi tei le nang bo je tini joining rimani bisingo le nang tma? Bekhe bekhe uansuk lai tongo. Bo Delhi obhijan no twiya nang. Delhi obhijan mane? Bwskango je Delhi thanai IPFT ni party ni hoi tei o. Chwng phano ma thangnai joto sub division ni decision hoite o chwngno pho jani khe chwng phano aro no chini Kangrai ni borok phano Delhi obhijan no pho chwng phano join khe chwng phano movement ma khe. Bose takhurok. Kahamni somoyo khe saphio Kaubru bai maiyung mahano chapai maya tongthi sama hakbo. Chaskangbo sal laiha, chayaskangbo sal liha. Saimar saiphiye jomma daloye keha khe saiphi tongo se, saute skang se ne phiyako. Aro jagao abo khe tasak to se khe kau phina nang khe. Mphule chwngno saute pheraoye ne phina ha, bai khokchwi ma hiye ma tongo takhurok. Ang bo gyan le ang samo ya. Bo gyan le chwng joto chwng ne ni somoi se. Dabi eki ebo same same hinkhe ba. Bo dabi thaham hinkhe ba. Chwng ba. Ya ba chwng, ko ba chwng. Kok ma thaham le ya bi thaha se ye. Kampung khina ya to phai nang khe ye. Sima ka khe andolon khe ma. Nang khe chwng phai phai le ma yo khe jora ba andolon khe bo chwng. Karoi la ma. Ajam ba le chwng thalai ma bisiya. Nwng saibo nang pho sai yang phoni khe tasak to. Boni ma khe salaiye. Gonotontro ha ba bosi bawo, wai ba wai do bu mari laiyo, somoy MP, somoy Bidhan Sabha, somoy ADC, somoy Lok Sabha. Abo khe bu rilai khe, bu ro pai che mulai khe, tai ska sanai ro sade. Su khaucha lai ha, che man phio khaucha wa bo. Che ba sa ya. Bukhriya khaucha ya, khaucha ya, sida thakka sai cha hui le khe ya chemba. Ta te khasoi khau nang bine, aba mari siya je cham si cha pe bara kem si tong ku chai, loss mo khai khai ba. Ei Tripura rajyo ni gonotontro, gonotontro hawo 71 bosor kana ha chwng ha phai mo, thangnai ADC nirbachon no ei Tripura ni rajniti ni bo ayu o prothom bodima ghotona o. Lama kasok laio, nini aini dol. Misil khe laio, abo rajniti, chini hao ya bini desh o bo chwng nugo. Kintu ari pho, a pukhrio twiye bwsap twi bobishyot ni hampanda khe o jaga bo plum. Ang chua cha tongmo msuk kaham pho, yapung to ara kha tang kha. No kaham kuno mote tam tongmo no pho, thang salsa khe busi kha khila. Sorkari report onusare Motha rok bai Lok Sabha nirbachon ni pore o 119 khan tongthai bara ni no. Bo prothom itihas chini Tripura rajyo o. 1949 ni 15 October o Bharat hayung haktor ni gonotontro ni raida bai tiyamo aino chwng ha songye ma thangmani yaguo 71 bosor prai kaha bo jagao joto nirbachon wngo bo thangnai 21 ni ADC nirbachon ni paiye ma keha mpha keha ni bwsarao thalai yakhiye wnglaimo bono prothom. Bono somadan khebainai. Ang mainai, nwng mainai, nini, chini bubagra mainai, maya. Bosko mainai, jedino chini 11.5, 12 lokho borok tongthai bara. Dophani bobo maya chani sinai, khanangni sinai, ebong twikhorni bobo kakhokthani bobo chwng ma wanai nang, jan jani khaphango muito jedin phainai, o din ya khe chwng boni hoite mukto maya takhuk.